Enshonga egi ereetsirwe abataka abarimu Beyata Musaabimana, Nyirandikubwimana ahamwe na n'abandi bataka obu babaire nibakora burungi bwansi bagyendereire kutereeza akahanda k'ebigyere akarikuruga omuri Gisiza Trading Centre okuza ahari Kagezi Catholic Hiika ahamwe n'ekyaro kya Rutooma. Enkuuto eziri omu muringo mubi nibagira ngu ebaire eshonga mpango ahabw'okushanga ngu abakazi abarikuba baine enda obwire obwingi nibafeera omu muhanda barikubatwara aha marwariro. Twakora omuhanda twaba nk'enyima y'emishozi tuba mu mishozi y'enyima basa nk'abatatumenyaga neeza ariko bagize ngu barenda kutufasha kugira ngu tukore omuhanda twobyemera ariko tubonye turakita etukorera omuhanda kugira ngu tugire ute tubone omuhanda guboneire. Tuhekaga tukabonabona abantu bobaasa kufiirayo habuna cyane nk'abakazi b'enda kwenka orukuuto rwaba ruboneye turabahayo sipiidi. Oragamba ekintu kya mbere reka nkikwereke turaba twine nk'omugore ufite inda turikumujana aha rwariro tubura aho twanyura tube twine omurwayi urweye utashobweye kugenda ngu bamugeze hariya aha muhari tubura aho twanyura. Mayirakora Tukahiirwa ori chairperson w'entebe y'okubanza ahabw'ekyaro kya Busanani Naagira ngu omurimo ogurikukorwa ogwa burungi bwansi gugyendereire okureeba ngu abataka baabaasa kufuna emihanda mirungi ey'okutooramu baaba nibaza kukora emirimo etari emwe n'emwe. Ogu yaayoreka okusiima ahari abo boona abaine eki bariyo nibabayambaho na munonga abo ababaheereize efuka, ebitiiho ahamwe na kahuuba ez'okubaasa kukozesa omu mirimo yaabo. None ekirikutuma tukashima Asigariyo atuha ebi byuma kandi niwe utumire neyi mbaga yose turi kureba village ya Busanani yose turi kureba abo hirya nomu yindi miruka uri kureba naba Busanza hakurya mu rindi gombora deba nabo ko bayijire kutufasha. Uwiringiyimana Laurent ori chairperson w'egomborora eya Nyabwishenya ahamwe na n'omuhwezi we Maria Paula baagira ngu obwahati baine ekizibu kihango eky'emihanda. Aba nibagira ngu ekizibu ky'emihanda nikireetwaho kugira ngu tibaine sente zirikwemariirira okubayambaho. Maria Paula yaagira ngu obwahati hariho na n'eshonga y'amaizi erikubateganisa omu mwanya gwabo. Kuko akasente aku tubonaga k'emihanda ni kakye, so tubona kugira ngu abaturage bakore burungi bwansi ariko rero mukora burungi bwansi tubona kuguma turatwereza turayambisa. Obu babaire nibakora burungi bwansi, owayetsimbireho aha ntebe eya Bukimbiri, Agasario Turyagyenda nawe ahikire aha bataka nikwo kworeka akarungi akari omu kukwatanisa ahagati y'abataka ahamwe n'abantu ba butoosha. Ogu araganiise ku arikwija kureeba ngu yaabakorera ebintu bitari bimwe na bimwe. Omuri ebi harimu okutunga amaizi marungi nk'omuringo gumwe gw'okukyendeeza oburwaire oburi omu kyanga. Nyowe nayenda ngu ntandikanise na burungi bwansi kandi ebigyoma ebi nareeta twahika ahagira ahu enkuuto erikusiisikara n'okunyeta tukaija tukakwatanisa oba nkaronda akajerikani k'amaizi tukasiira tura kugira ngu tutakayoma turebe ngu enkuuto twayekwatiramu ahabw'okuba abu twateerireho banyaamire tibarikugira ki bobire bareeta za turakita kuri hati za turakita zirikuraba omu. Beitu abantu bagarukire bayoreka okukwatwaho nana enshonga y'amaizi agu barikugira ngu agu barikukozesa ti marungi omu maka gaabo. Amakuru aga gashakwa Adonia Atuhaire ahabwa Sky TV omuri Kisoro.